Пӱӱнгі кӱнде постың тӧреен тілінең наа технологияларҷа, ол санда интернет пастыра тузаланар хоза оңдайлар хозылчатханы чахсы танығ. Нейросеть ӱр нимес тустаң хакас тілін ӱгреніп пастабысхан хабарны алғыда читір пирер пӧгіннең, чуртастағы иң кирексіністіг чоохтазығ сӧстерін орыс тілінең пос тіліне тілбестег идер проекттең устапчатхан ӧнетін ӱгренҷіліг чиит специалист Василий Адёшкиннең таныстырчабыс. Тӧреем Индіркі Тӧӧде, іҷе-пабам андох чуртааннар, іҷем, Индіркі Тӧӧде тӧреен, пабам Вершина Биджаның, фамилиязы кӧмес алыс парған, хаҷан документтер сельсовет оформлять полғаннар. Полған Одёшкин, ам Адёшкин, А и Ш букванаң пазылча. Индіркі Тӧӧде мин тӧртінҷі классха читіре ӱгренгем, анаң Асхыс аймағында математиканың олимпиаданы утып алып, мині Хакас национальный гимназияға алыбысханнар. Анда мин ӱгренгем уже 11-й классха читіре. Анда минің аймах пасха кӱстіг ӱгретчілер полған, аның ӱчӱн мин сағынчам, меге полыс пирген анаң андар ӱгренерге. Школа тоосчатхан чиит кізіні аның математика ӱгретчізі Ольга Ивановна Болганова тиксі хазнадағы иң кӱстіг пӧзік ӱгредіг заведениелернің пірсінзер, Москвадағы физико-технический институтсар кірерге тузында кӧстептір. 2016 чылда мин тоос салғам гимназияны, кӧп балл ЕГЭ-нең набирать пол полғам. Аның соонаң мині Москвазар ал полғаннар, и анда мин ӱгренгем 2020 чылға читіре, анда тоос салғам бакалавриатты. Бакалавриат темазы нейросети полған. Нейросети хайзы сайт переводчикті, ол идӧк анаң палғалыстығ. Ол прай чоон тема, ам прай чоон компаниялар, пасха-пасха исследователи прай ол тоғысты апарчалар, и ол прай нейросетьтең палғалыстығ. Амғы туста ол аймах пасха пӧгіннерге піс аны тузаланарға чарир. Пір пӧгін, пістің сайт ол тузаланарға чарир, перевод идерге хакас тіліне или паза орыс тіліне. Хайди пастаам ол тоғысты переводчиктең. Піс, хаҷан мин тӧртінҷі курста ӱгренгем институтта, бакалавриатта, анда піске аймах пасха тоғыстар идерге кирек полған, и анда пір тоғыс полған переводтар. Анда даа мин кӧр салғам, аймах пасха переводчиктер тӱрк тіллеріне, оларның аразында татар тілі, башкир тіллері, чуваш тіллері, оларның идӧк кӧп нимес переводтар полған текстернің. Олар аның идӧк нейросеть ӱгреткеннер. И мин анда даа мин уже сағынғам, хакас тіліне тоже чахсы поларҷых переводчик ит саларға. Аның соонаң мин тимненгем, позым анда кӧмес кирек полған ӱгреніп аларға, хайди ол тоғынча переводчиктер. Анаң ла хакас тіліне тоже тимнирге, программа пазарға. Вот аның соонаң мин пастаам. Ол тус 2021 чылда мин пастаам. Піди Василий Адёшкин прай кӧңнінең, сағызынаң наа пӧгіннерні турғыс, тузалығ кирекке чапсынып, аразында кӧп чапсых нимелерге, хайзы туста сидіксіністерге дее урунчатханынаң ӱлескен. Анда даа аймах пасха институция пасхан тілбестіг табыларға хакас текстернең, потому что текстер кирек кӧп, нейросетьке текстер, амды пістің 80 муң чоохтағлар переводтығ. Анаң андар піс сағынчабыс идӧк чығар ол текстерді хакас тілінең, хакас тілінең тілбестіг текстер полза. И анаң андар тоғынарға, и пістің переводчикті хайди мин пір хати переводить полғам, хайди полар улучшить хакас тілін и переводчиктең чахсыландырарға. Чахсыландырарға. Андағ наа сӧс, мин андағ сӧс испеем, но сағынчам, А орта тілбестіг? Я, ол андағ сӧс мин позым испеем, переводчик ол позы ӱгрен полған. Амды пірдеезі исследовательнің аразында аны чоохтап полбинча, ноға иди, ноға ол наа сӧстер сығар полча. Мин сағынчам, ол просто кӧрген аймах-пасха чоохтағларны, аймах-пасха сӧстерні, аны оларның хайди тигі комбинация ит ӱскен, ол комбинация соонаң позы сығар пирген. И ол иди, хайди ол иди итче, хайдағ анда сағыс істінде, пірдеезі пілбинче, піс онаға амғы туста піс онаға ӱгретчебіс, и кӧрчебіс, хайди ол тоғынча. И ізінең піс кір пілбинчебіс, но амды просто тоғыс пістің хайди аны чахсыландырарға, аны андар, аның ӱчӱн піске кӧп текстер кирек. Хакас тілінің, орыс тілінің переводтығ, аның ӱчӱн піс ол текстернің ӱчӱн аймах-пасха организацияларза обращаться полғабыс. Ол газета «Хакас чирі», хакас текстернің, анаң Министерство образования даа идӧк чоохтасхабыс, и ам сағынчам, пу интервью соонаң піс аны андар пірее рабочий группа полар, что хакас текстерні тимнирге, тілбестіг тимнирге, и аның соонаң, мин сағынчам, переводчик чахсы тоғынар. Піс текстер хос салза. Пӱӱнгі кӱнде сірернің 80 чоохтазығ, а толдыразынаң тоғынарына 1 миллион чоохтазығ кирек, андағ, я? Андағ, ам прай современный переводчиктер, Яндекс переводчик искезер, наверное, Google переводчиктер, олар прайзы идӧк нейросеть хоостыра тоғынчалар. Нейросетьтер прай чирде. Оларның, хаҷан олар нейросеть ӱгретчелер, оларның оннар миллионнар андағ примерлер пар, андағ чоохтағлар переводтығ. Аның ӱчӱн хакас тіліне пастағы чахсы поларҷых 1 миллион чыып аларға. Пістің ӧӧн пӧгін 100 000 андағ арах аймах чоохтағлар чыып аларға. А 1 миллион піс чахсы поларҷых, че. Чахсы поларҷых, че, кӧместең ол санға читірерге кирек. Я, пістің ол хайди мин тіпчем, прайзын тіпчем, кемнең тоғасчам, пу переводчик, ол амды ол результат нимес, ол как, ол процесс. Піс аны амды пастаабыс, и мин сайтха хаҷан сығарғам, мин кӧзітчем, что ол тоғынча. Тоғынча, алҷастығ, кӧп ниме анда идӧк чахсы идерге кирек. Аның ӱчӱн піс тоғыс ол, мин сағынчам, хайдағ-да тус кирек. Ахча кирек анда вкладывать. Че ӧӧн пӧгіні чыып аларға пу корпусты. Аны сығарыбызарға хайди интернетсер, и ол текстерді аймах-пасха компаниялар, аймах-пасха исследовательлер аларлар и постарының переводчиктер идерлер. Оларның ӧӧн пӧгіні, хайди тигі, постарының сайттарын добавлять полза, ол піске чахсы полар, и оларға идӧк чахсы полар, хакас тілін добавлять поларға. Яндекс переводчикті мин кӧргем, анда аймах-пасха Россиядағы тӱрк тіллері пар. Мин сағынчам, идӧк ам хакас тілін тимнеп салып текстерді пирерге оларға, и ана андар оларның анда ипти чоохтазып, оларның анда тоғынарға. Хайдағ сидіксіністерге урунарға киліскен пу нимені пастирда? Иң сидік ниме полған чыып аларға пастағы корпусты, пастағы чоохтағларды. Меге Вера Мальцева и профессор Дыбо полыс пиргеннер, оларның текстер переводтығ полған. Академия наук, я. Я, Институт языкознания, и олар полыс пиргеннер, ыс пиргеннер текстерді. Аның соонаң мин тоғынып пастабысхам, и аның соонаң мин кӧр салғам, хайди нейросеть тоғынча, мин позым даа, хайди тигі, ӧӧр пиргем андағ, что ол аймах-пасха грамматика хоостыра, морфология хоостыра нейросеть орта чоохтағларды пӱдірче. Аның соонаң піс тимнебіскебіс сайтты, сайт кирек, чтоб полған на кізі хакас тілінең кӧріп алған, хайди ол тоғынча. Потому что пір саринаң ол исследованиелер кӧрбезе пірдеезі, хайди тигі, пір орыннаң ол чыылбас. Аның ӱчӱн мин кӧзіт пиргем, ам кӧп интервью пирчем, че ӧӧн нимезі, что Министерство образованияда чоохтасхабыс, план пар, хайди анаң андар тоғынарға. Удур парчалар. Я, я. Аның соонаң. И сағынчам, анаң андар тоғынза, и Яндекс Переводчик, анаң андар переводчиктер, піс текстер сығар салчабыс интернетсер, олар постары килерлер, оларға ахча тӧлирге кирек чоғыл, оларның, хайди тирге, оларға хоза полар ол. Ещё пір піл оларның переводчиктерінде. Ікінҷі пістің аар ниме полған, ол хакас клавиатуразы телефоннарда. Уғаа чахсы поларҷых, идӧк. Піс пір ле компаниянаң чоохтасчам, но мин Яндекстаңар хатабох чоохтасчам. Яндекс клавиатура пар. Ол уғаа мағат ниме, аймах пасха телефоннарда ол поддерживаться полча. Аның ӱчӱн андар идӧк хакас тілін, мин сағынчам, оларнаң анда иптіг чоохтазып, андар хоза хакас тілін андар хозыбызарға. Чир ӱстӱнде аймах пасха тіллер муңнардаң. И прайзын оларны кир полбассың. И хакас тілін андағох, андағ специальный программалар лучше пазыбызарға. Анаң ол тоғынар. Программалар, ол драйверлер адалча компьютерге и телефонға, всякий аймах пасха клавиатуралар. Аны иди итсе, мин сағынчам, ӧӧн пӧгін ол пірее компания, пірее исследовательлернең анда чоохтазарға. Я, я, я. Оларның ахча пар, оларның, хайди тирге, потребность пар, аймах пасха тіллерді, наа нимелерді анда хозарға. Ол полыс пирче кізілерге, онағға даа аймах пасха соцсетьтерде пазарға ниме хакас тілінең. Амғы туста пірезінге анда пасха тіллер клавиатурада тузаланчалар. Казах тілін, аның ӱчӱн, мин сағынчам, кӧмес полыс пирерге ол саринаң идӧк. Амды ӱс тілнең чахсы тузаланчатхан чиит специалист тӧреен тіл ноо даа оңдайларда харығ нимес, уламох хабасчы полчатханын таныхтапча. Василий Адюшкин нейросеть хакас тілін 8 час аразына ла ӱгренібісче тіп ӱлесче. Кем ӱгреткен сині піди матлама чоохтанарға? Индіркі тӧлде анда прайзы, піс хайди тирге, аалдағы кізілер прайзы хакас тілінең чоохтасчабыс, магазин парзаң, кізілер аразында идӧк хакас тілінең чоохтасчабыс. Мисал ӱчӱн, аның ӱчӱн идӧк мин Москвада 7 чыл чуртаам, че сӧбіремнең хада, іҷемнең хада мин хакас тілінең идӧк чоохтасхам. А нанҷыларың прай тадар тілінең чоохтасча? Нанҷыларым хай пірезі пілче, хай пірезі пілбинче хакас тілін, че мин олардаң анда аймах пасха, хайди тирге, аймах пасха ситуацияларда піс пірееде хакас тілінең, пірееде орыс тілінең. Анаң піди, хайди тирге, проблема чоғыл иди чоохтазарға че. Пістің, ниме, мындағ алҷаас итчелер, пос тілінге ӱгретпинчелер, піле тура, іҷе-пабалар амғы. Санапчалар пос тілі харығ пасха, ниме, пілістерді аларға. Син ниме чоохтирҷыхсың, мындағ Москвада ӱгрен кил. Ол харығ полған ма сиге тӧреен тіл? Мин прайзынға чоохтапчам, мин идӧк сӧбіремде иди чоохтапчам, что харығ ол полбас. Хакас тілін мин мағат ол, меге, мин сағынчам, ол полыс пирген идӧк. Хаҷан синің мизіңде ікі тіл, орыс тілі, ікізі, син мағат чоохтасчазың. Хакас тілін идӧк, мин сағынчам, анаң пасха тіллер, англия тілін, ол тоғыста прай чирде кирек пол парча. Ноға ол синің мизің ікі тіл пілген ӱчӱн ол анаң андар табырах тоғынча. Аның ӱчӱн мин сағынчам, ол уғаа тузалығ ниме. Мин идӧк позым, хайди мині іҷем хакас тіліне ӱгренген, мин анда чоохтасхан. Аның соонаң мин сағынчам, идӧк минің ол полыс пирген аймах пасха предметтерде, математикада. Ол пірее сағынча, что ол тузалығ нимес, но піди сағынза, ол уже мисте, хайди тирге, нейросетьтер, нейроннар, пістің идӧк паста нейроннар пар. И аның ӱчӱн ол ікі тіл пілчеткен кізілерге ол туза ниме, мин иди сағынчам. Англия тілін идӧк пілче поларзың ӱтіре? Ӱтіре пілбинчем, че кӧмес чоохтанарға, тексттер хығырарға, Амғы исследование прай англия тілінең, современный исследование. Нейросетьтернің ары прай ол идӧк англия тілі. Ол уғаа, хайди тигі, прай чир ӱстӱнде, мин сағынчам, ол уғаа тузалығ ниме. Англия тілін пілерге. И син хаҷан Москвада, анда аймах пасха конференцияда тіпчезің, син ӱс тіл пілчезің. Олар идӧк сиге хайди хоза. Кізілер мурсча, кізілерге олар, хайди тигі, пірезі сурапча, хайди син чоохтапчазың, хайдағ тіл. И уғаа, мин позым хаҷан полғам Узбекистанда, оларның тіллері идӧк тӧӧй піске, пістің тілге, тӱрк тіллері ол. Аның ӱчӱн мин сағынчам, уғаа тузалығ ниме, и ӱгреніңер хакас тілін, ол пірдее аар нимес ол, хайди тигі, нейросеть хакас тілін 8 часха ӱгренче. Нейросеть хайди ӱгренче. Ол кічіг палалығ осхас, ол хайди кічіг пала чіли, ол пастағызын ӱгренче кічіг чоохтағларны пілбестегі. Анаң андар ол хайди орыс тілінің итерационный процесс, ол анаң андар аймах пасха чоохтағлар алча. Пайытча, я, тілін. Я, и сағызы аның хозылча, аны ол иди, хайди исследователь иди чоохтапчалар. Аның ӱчӱн олғаннар идӧк, хаҷан примерлер кӧрче, іҷе-пабазы хакас тілін чоохтанза, олар кӧрчелер прай. И мизінде ол халча. Пірдее мин сағынчам, пістің амғы нейросетьтер, олар уғаа чахсы ниме. Че кізінің мизінде пістің пір уғаа, хайди тигі, кӧп нейроннар, и пістің хакас тілі ол, наоборот, туза ниме полар. Иди сағынғанда, аймах пасха, мин, хайди тигі, ол пірдее харығ полбаан, мин араласхам олимпиадаларда хакас тілінің и математиканың, физиканың, и уғаа, мин сағынчам, мега туза полған ол саринаң. Аймах пасха син мизің, синің тоғынча, аймах пасха нейроннар тоғынча, и ол син анаң андар ол тиліпчезің. Я. Чахсы тоғынча. А иди халар сағыс полбаан ма? Пасха ниме анда, ырах, хайда чуртас хайнапча? Мин анда, хайди тигі, 7 чыл Москвада чуртаам. А идӧк тоғынғам лабораторияда научный сотрудник полып. Анда ол... Хайдағ научный лабораторияда? Научный лаборатория, піс айғасхабыс, пу машиналар пирзе, аймах пасха таксилер, кізі чох чӧрчеткен. Я, я. Андағ нименең піс айғасхабыс, аймах пасха статьялар пасхабыс. И ол пір саринаң мағат тоғыс, ол че пір саринаң ол аар тоғыс, андағ исследованиелер апарарға. Ол кӧп сыдымах поларға кирек, аның ӱчӱн мин сағынчам пасха IT-компаниязар парарға, анда кӧмес, хайди тигі, нейросетьтер исследование нимес, а тоғысха, хайди кӱннің сай кізілернің чуртазын чахсы идерге. Пос чирінзер айланып, чиит кізі позының тузалығ киреен мынаңар пір орында турбин чылдырарға харасча. Олох туста ӧнетін ӱгренҷіліг специалисттің ортахтаң тоғынар тоғызы пар. Мин ам мында удалённый идӧк тоғынчам, идӧк пістің интернеттең связь полча. Компания ол адалча mapflow.ai. Ол піс аймах пасха тоғыстар апарчабыс спутниковый сомнарнаң. Минің пӧгін ол нейросеть тимні ӱгрет саларға, ағастар хайда ӧсче, снимоктар табарға. И ол Россияда лэптер, линия лэптер толдыра, и оларның алтында ағастар ӱзерге чарабас ағастарға. И аның ӱчӱн андағ программа пар, ол территорияларны прай кӧрібізерге, и хайда ағастар ӧсче, андар кізілер парчалар, аны кис салчалар. А андағ линиялар лэп Россияда кӧп километр пар. И аның ӱчӱн піс иди полысчабыс, хайди тигі, ардығы и прай чирге электричество читкен ӱчӱн. Чоох тоозылчатханда Василий Адёшкин позының хайзы пӧгіннерінең ӱлескен. Піс ам тоғыс апарчабыс хакас текстерді ӱнендірерге, ам ол тоғынча, анда «Таныс ӱннер» мин исчем, нейросеть ол чоохтапча, аны идӧк, нейросеть идӧк ӱгреніп алча чоохтазарға. Хайди чоохтапча Алтай аймаа пазының социальнай сурығлары орнызы Ольга Пономарева, хойбалығ алғаны амбулатория тың кирек полған. Ікінҷізі, мында кӧмес ол робот чіли чоохтапча. Че ол пастағы ла модель, аның ещё, аны андар чахсы идерге чарир. И ол идӧк, хайди тирге, кізілерге кӧзіт пирерге, что ол сынап таа тоғынча, сынап таа аны аймах-пасха ӱннер ол сығарча, аның ӱчӱн мин сағынчам, уғаа туза полар. Пӱӱнгі кӱнде 25 чазын апарчатхан чиит кізі пос чонына хайдағ-да оңдайнаң амғы чуртастаң пір тиңе халирға хабас пирерге прай кӧңнін, сағызын, пілізін салча. Василий Адёшкин ідӧк пос тілінең тузаланар наа оңдайларны чуртасха кирер киректе чир-суғҷыларның удур хабазиина ізенче.